Эти истинные гады улохтом захабут сирин улохтохтора, субботи венья гекюх экран тэрсайын эфир студияга итачи Наталья Колесова. Джироттон бүгін атыржақайын икис күне, неделе күне середе, сырдык середе, оттон норуот каламдарыны кепсиринен то бүгін ылджин күне. Улы бетер эбетке дери сайын, оттон эбеткенне күхінген болар. Маныхаттон же кусоғыта көтер, арылах аладжынан аяқ тутуғын кортоскы хостон кобардоққы қоруюғын ден болар. Джироттон бері ұстаты бейгенектары бірге болар Ден Букабаргатын ыңырабыт, онтон беге республикаға туқ интерегіне боларын кәдейбет, онына бір бастықынан әйгені көтері білігінер әуде. Дер күндік рәйтшер бет беребетін сағалы бұд, оттон беге бүгінгі беребетігер бұ сатұрытағыта бәрткере аялқалақ орты дойды комплекска ұтылы бұд, синергия севера ден тірәйін тұла кепсет еқп бет. Деман оттон ұлыс әлбәқ үтчат түмсен, әлбәқ білейіні көріңі далы проекторын дағыны көміске әді. Оның тұн бұ бүгінгі студия бұд ұлжаттары бұ синергия севера тірәйінге бары күтті бұд жон болалар. Василина Павловна айтық бұл барым түхі бәкке тірәйін асты, сұғылын сетті дұу, чы опсайынан бұл тірәйін тұғыны. Антон, күдік бұл отыйын хүрбі алтта, отыт чихылаларғар қаңалас ұлғын территориятығар құтығы синергия, синергия севереден үтчет форума болан асты. Мен сынавар Антон сүрін сұғылар бұтын сетісті біт, тоғы дейтіраға тәрейер бітін бәлемнер бітер екі ұлған сұғылы тұрыр бұт. Бастықының бұл үтчеттер бітін үйередерге дейін, екіге болылығана бастың проекторы талан ұларға, онына бұл проектор олыққа керелілер егер көмілі үрге дейін. Ол күрді қонтын мен бәйім 5 күні мейхі жамын бардығыр тәрәхінлерге күттан, көрін, бәйім олыс күттачыларға үмсірдім, бәйім қайда қара күттачы болуқпын бағараны ұлбыдым еген. Олығым болылған ұнтын олыс интерегінейдік асты, әтті қайысқаның үтчеттері үйретті бейді. Ол күрдің бастықы қайысқа бұд волонтердар осколалары ден бұ Айлан Венікуровқ салаятшыда кәлін олырыр. Еккіз қайысқа бұд рабочы маладеш ден ол әбетір рабочы профессиялақ үтчеттері мүнінен әмет ұспай үйретті бейді. Үхіз қайысқа бұд үтчет әпшесіні түмсөйлерін лидердары ден, бұ қайысқа бұд бияқа республика болы тұрар үтчет сылығыр. Аналлақ әті, бүтін республика үрдіттен бейгенше арас үтчет лидердары, үтчеті күтті үләлігер специалистер кәләнімі үйреннілер. Түрдіс қайысқа бұд экология арктик ден. Онтың бұйыл Россияға экология сылы боларын ең бұ министерство охраны природы күтті дәнге бұ қайысқаны үйтті бұд. Бәйіс қайысқа бұд әдір үтчет предпринимательство деден. Бұ қайысқа бұйыл әмейі ұтыспа форматтақ асты. Бұйыл беге форумыд Рос Маландеш өйөңінен асты ол күрдік Министерство инвестиционного развития предпринимательства конкурска күттін. Әдір предпринимательдері өйірге субсидия ұларға Рос Маладеха күтті өлілі спеттері. Олығым болуан өнтің бұйыл бұл Синергия Севера форумыңа әдір предпринимательдерге тұспа регионалный конкурс болан асты. Маңны төт күйіл ақтар бұл күйін бүтін Россиядағы әдір предпринимательдер конкурстарығар барықтыры. Оның өнтің 6 қайысқа бұд мен инженер бінден. Бұл қайысқа бігеға бүтін Дәлі Востоктағы конкурс ігінен ағар. Ол күрдік бұл форумға конкурс 2 этапы болан асты. Маңына бұл Хабаровский крайтын, оның Магаданскі областын келін әдір инженердер әме күтінілер. Үхіз этапы финал күхін болыр, оның күйбіт бастың әдір инженер масыны күйіқтағы. Онтың әттіз қайысқа бұд айти синержиден. Ол күрдік онтың бұл бияқа республика бұдығыр үтчет сыла болар болағына, бияқа үтчет министерстветі бәвіт әмейі бұл сылға қанны қайысқалары, сүрін қайысқа ғына талабыды еден, бәвіт әмейі толқойдан барын, екі дегенше оң әтті ғылға айти қайысқаны өйеққа ден толқойдан бұд бұл қайысқаны келлер біппет. Ол күрдік онтың бұл мен ғанавар бір бастың ұнына интерегіне қайысқа болан тағысты, тоғы дейтарға форматы олық атын. Маңына болығана түрдіс күнігер хакатон үтті бұд, хакатон олық маңына күргілісуді ішіне тоқтабаққы болар. Оны бұ қамандалар кәлінлер күтталар, оны проекторын оңырын тағаралар. Ол күрді хакатон түмігінен бігігі форум плащады қатыры қастағыны приложениялары оңыран тәрділер. Тұ білеген күджі республикаға бұл IT технологияның ғай көзкіз айданыр әрдіш. Оның ұтчаттарымен IT технологияға
состалары әлбәбет күрдік, үйердер күрдік тек қағып. Кәдік бәрт интересіне оны ұрата қайыз қабыл бұда бітте. Өтчағыны, бұл манна республика өтчаттыра, әдер специалистыра, әріболбаққа, атын регионнарда неме қыттайшылар балдыры тәді? Атын регионнарда неме қыттайшылар келәлілер. Қолыбыра бұлырын беге бұл форум площадкатыгыра бүтін Дальный Восток, Эчет бұрывыт ұсталарын сиехінің ұрын, асуппыт олығын бұлырын атын регионнардан әлбәқателер, әтті регион кәлін күтті бұда. Онтың бұйыл бұ сүрін бұ мен инженербін конкурсқа кәлін күттіндалар. Олғынан бұран бігі бәйәбет, бәйәбетігер Эчет сыйла боларын ехін сүрін бәйәбет болғам табытын ұлыстарға ұрды бұд. Олығын бұйыл ұлыстардың олыс әлбақ Эчет кәлін күтінна, ол күрдің бігі ақпы бұтыннан хүрбә бес ұлыс кәлін күтті бұд. Республика бары кереті ұлғы тұтта? Республика ұлғының ара кәлілер. Ол күрдің құтығы да ұлыстар балар, құлыбыры өлөнтін балар, промышленный улустар балар, Нерингридтан, Мирнайтан, Алдантан, олыс ұлыған делегация болан кәлбеттер, Блюенгертен балар, Элиндегіттен өймекөнтен, Томтортон, түхеді ғана сол соғын, ең олық өтшеттір папуткаға тұраннар, олық қасты күннәқ аяннан кәлін күтінділер. Өтшеттің өтшеттің ағас қалланынығар, орты дойды кәрі айылғатығар, дейі күрдікте, қасырда тұраннар. Білі күн айы программа олыс туқ бұлады. Программа олық насыщыны, қолыбыра кәлім бара мені қыдзу жөндірден хуақтар. Қолыбыра кемері проектка күттіспатақ болғаны атын образовательнәме программа оңырды бұд. Ол күрді қас берді қайысқаға федеральный уравиннақ эксперттар кәлінлер өріп біттірі. Кенлері ол күрді проектка күттіпатақты болғықтарыны өрінділер, оны тұханан тұспа культурны спортивны программа тол Балағаны егірі Татарстанға Золота Тюрковтен бүтін Россияда форум болары тұрар, оны адборышыны конкурс үтті бітеме бұ форум площадкадығыр. Олеген болыған онтын тұқ бар, тірәхінлерге бардыр күттіндер олық үтсеттер нағады оқуян бардылар. Сөргелері дағаны көті ғолымдаға де. Отан бұ жа үтсеттер, бүгін студия бұтын емек үттіп үтсеттер балылар, бәлері проекторын кепсе үтсеттер балылар. Волонтерскі қамсағын ұттың әмейін тірейгіне қайыз қалылыға де, айылан оны ән салай бүккін. Жан, опсайның қылғыстық маңдық әттіққа волонтерскі қамсағын бері республика бұдығыр, ұта сайдың ұқан тұрарды. Ту опсайның бұл бігіге Синергия Севера форумға бұл школы волонтерден ғаға қайысқан орды бұд. Ол қайысқа бұдығыр төрдіңден тақсы күтті әтші кәлін күттінілінілер. Онтың бігеға бұл қайысқа бұдығыр үш кеге грант сөйділер, бігін етігін чалақ. Ол грантыр бұл тұнан қырды көпсер болдаққына ғорнай ұлғыттан үкке кіргіттір. Бұл еменні Добровольскай қамсағын бәлінің мұстарыр арияғырлар проект, үші бай проект сөрендер қиян бардылар. Бары білербе күрдік бұл түйет сылынан болары тұрар, үйбе берісілі қаманчарыңлар ғорынайлы ғарып тұлды әқтірі. Оннан бәлімнен әрі еменні бұл волонтерскай қамсағын республика бітер сайынлар ары, кендер үші бай проект құры бұттар. Именно бұл волонтерсі қамсағының ғорнайлы ғығырдыр яғынденге кендер сөйділер. Икес тұқпыт болан, икес бір екпітін болан сөйділер бігіктен Нюрбаттан. Нюрбалы ғыттан именно волонтерсі бал әлбәк қайысқалақ болдыға де. Кендер болан именно авто волонтерсі баға қайысқаннан парек құры бұттар. Именно күрдегіз жонларға білі дробелары балығаға құрып барын көрдірілгі қайырға дейіндер, кенлер жүйбә проект құрып бұттар, авто волонтерство дейінді проблемияға ғап. Олген жүйбә проекттерін жүйбәді көмішкәнлер, кепсәнлер, әмейе ғыран үйділер. Үхіз ғыран үйәтшіп болағаны алдың ұлғыттан, кенлер болағаны именно социальный волонтерствоның қайынырағын. Бәлерін районлар Кені арас қайысқанын үлелер, оны кендер бола білейін еменді бұл республика дүрдінен волонтерскі қамсағынға, социальный волонтерствоның сайынлар ағынға еменді проект сүрі бұттар. Помаш тоқтен, людям пожилого возраста деймін жылып дәқіні әп. Кендерген аныр үші бай проект сүрі бұттар, оны түйдерін еме көмішкәнлер сүйділер. Тонна вообще бұл республика бұдығар опсайынан волонтерскі қамсағын кәнге ғыларға ұнырттық сайынына, онына бігеға сүйірің ұлаған ролын яуыт болар бұл Азия нюлара. Екінші болырын ұтылдан аспыт, алтыс Азия оларының нюларығар екінші волонтерілі әбіті. Ол кәнінде ұлағанынық волонтерскі қамсағын республика бұдығар сайыддан
именно спортивное волонтерство, а раз хайсклар на сайтендер, он был бы именно чатцелгаранан, демит, республикатор чатцелгаранан, социальное волонтерство на сайтендер, ведь были бы беги, ведь чапат министерство, это он на министерство социального, министерство труда и социального развития, Белем тох, Белем не хотят приказ совместно, бир приказ, Белем не хотят, именно бу республика Батыгар социальное волонтерство зайдет Батыгар. Вот. Оло, ну хлору социальное волонтерство тох кирин себе хлору. Социальное министерство на какие-то деньги легит. Социальное волонтерство кирин бьеха, деньгер бьете понятие, бьете туга из кохан лохан болла кинг. Социальное волонтерство хастан хайс халах бьете. Он на кирилдер бьеха бу кржаусин дорого кумелюху, оглорго кумелюху, кматиллерго кумелюху. Он бьете уксети эти хайс хага бьеха бу этим социальные хорошо хабалар влияют, более-хин бирите министерство, для кого-то деньги бир система, ну лярбит именно здесь будет социальный волонтерство за индрарбит. Кингер бейте олох ке понятие. А ну полазе социальная тема в общем бейте, нагадерин солклах, кем бай булатче. Вот он блин республика га, то хоть бы волонтер бары. Республика днем бо бирите феврале дага. Кирохметнен алтта тенче 200 биен волонтер бар республика дүнөтө. Антон билим бу салангара болла. Эмне билген бу мониторинг орун көрүптөк бит. Тон сылттан сыл үрдөн жерде аксам добровольстер аксандар жоңго үтүнү оңорор жоңго көмүлөр жондор аксан элбен жер. Би бу именно бейбит центр бит именно түрүң сыйлы сорго тип болор. Республикага волонтерский хамсаһандар элбетэһин добровольстер элбетэһин ди. Республика тон бейтигер мында кеме волонтерский хамсаһандар элелер бе болду. Элелер бе болду ди бу. Жок пускай коракка даганы болдун, улустарга да болдун. Арас Эльбех, волонтерский хамсахнер баллар. Укурок Петгар, Бугенники Силлар, Нахаль Бетлер. Он на волонтерстве не был один, именно конкретно был добровольский хамсахнер был Бакка, а тен общественный хамсахнер Мейзер Кналлар. Кинлер Бетлер Митуспа направление Лахтер, добровольство один. Он на нами кинлер Кюстяхту Лехлер. А тен Айлан был хамсахнер Бахачи, Сахнахту Лехлер, который был тохтин тюбтюх хамсахнер. Чаттар был волонтерский хамсахнер Кириллер Эльбевте, был волонтерский хамсахнер Республика Сайденихите. Был варто тохтин кордурер. Если варто тохтин кордурер, был Сайденихите, был Сайденихите. Республика Сайденихер, а тен регионер Гахалбакка, Россия тен регионер Гахалбакка, Белигин, Белитен, Теханебур, был Республика волонтерский хамсахнер. Үлдігі бастықы тағымдарға әжірде қынады. Той тақына атын әресиетін регионларығар волонтерстық қамсағын ұлғандық сайды баққа тұрар. Оны бейгі бұл республика бұд үнекі меселерге әжір. Сәйіп, күндік рәйтшілер бет білеген қылғас реклама тоқты бұл дейділер. Бейгінік тарақсыман берге боларын көрсе өк бөді. Кіндік рәйтшербет қылғыз реклама тоқтан асты бұд, онтын сұғытыуенне егеу қыраңдыр сайынғы эфир, онтын бүгін кәпсетер теме бет. Бұл сатортағаты болан аспыт Синергия Северадин образовательный форум тұлы болар. Бүгін онтын ұлжаттарым бұл форумға күттаннар күйлақ боланыр ғран ұлбыттағыны күттанчылар балылар, бұл форумға бұхатшы күтті Жаратан, бұл Настялах бүгін бігі кәлін ұрауыт, онында экологическая темаға де ғран сұрыянғыт сүйіс түгіншілі ұлғытті. Бұл тұх іс олталақ ғраныңғыт, бұл бірекіт іс олтаты қайдағы қыратық жәбелігіндерін түхі өр сұрайды ғыттуы, тұхқа тұха айылары. Бігі Синергия Севера форумған ға шөдік сүнненан бәккеден береме бүтін шөдік атаран күйен қотан келен олары бұд. Онында қылғастық бәйбіт проект бұд тұхынан кепсер болаққа бұл Эко-проект светофор дена аттақ болыр. Бұл проект идеята меха өсі 2012 сылаққа сақа селегерге сұрыттық бұна кербеді. Оның құмайық үхен көйін көміскай бәтаған береме ұспет идеяра кербеді. Но оны замет көл бұдым. Онтан 2012 сылаққа Новосибирский коротко студионный хаджамын проектын хитарю сурьян бербетім. Онна бәм аматтан хаджарым бұхытнан амма өріскітігар үйдар бұланна ғатым амма нәхілегер. Ол күрдік арас конкурстарға күтті бұтым, онтан бұл білеген тоқтүрге оларырын бұхытнан тоқтүрге үйдар бұланныны. Оты бұл светофордың тоқ исқоғанна оғы дейір болақытна. Тоқ біге дәребіне біт тоқтүр, қаңалы сұғын тоқтүрі ұратыта болар тоқ. Бігін лехелек бітігер сайын ай, әлбәқ-әлбәқ кейі кәлін сүнненар балық түйір, сөт өлір.
поток людей начали такая улыхан. Олеген, хомеюкаген, бекохиллара эльбир, рыскатытынан, солкатытынан нехелек датула. Олеген, бы бихе ону соқкынары быт, ону растыр солтан, бы бихе дар чаттар, ону улетер бланнах быт. Сәтё кемен сайынғы кеме бихеге үс часкарара быт, онна сайыны устата үс акция күнін тәрия быт. Светофор ден холуыры бәрбары білерге күрдік светофор үс дүхінтен тұрарды, кығыл араңас от күйоқ. Ол күрдік бихе акция быт, әме бастығы күн, кыхыл күн, икес күн, арангас күн и завершающий день зеленый от кёгы жүгінінен түміктүй бүт. Холувра хеб ханан көріңді, хеб тұқтырға сәтөлі келлігіт, сынына келлігіт. Арай бұл хек ордақ көтіне светофористар, хамандалары нәчуге светофор дем футболкалақ оғылар таққандар тұқ түңетелдер. Мүшкеділі мұсара растыр тәріл түңетелдер. Ол күрдік хынямы жонлар бәйлерін кенелеріттен бақтырын растанлар тұттаралылар. Вабмен они получают фишки, такуник фишкалары глаллар, онда бу нелектен таксыга ол фишкаларын килнерин белеха атастаганнараллар. Олата бихе проект бут уратта, например, тох болар. Бихе проект бутыгар бальная система үлелер болар. Жаннар келен бахтурон комуйдулар, фишкалылар, фишкаларын онна подарок атастаганнараллар ден. Олата келнер булана эми бәлре бу акт, бу хамсаханга кыттыгар курдук булахтыр. Ага, бу хамсахан элбек чаты. Итчаты, ыңырар дияқ әлбәқ кейі күттен сөп, 500-700 керінге кейі күттен сөп қолуыры бұ акцияға. Ол күрдік бұ акция ұратыда ден бігі ежегодный ұрық бұтын бағары. Бастан бұ тұқтүрге ұйтан көрібіт, ол күрдік жөйлік барды хатанар, хатаннағына әсі дағаны қаңылас атын дүремнелерінен, ол күрдік аммаға дағаны ұйтық қығып. Отчоны білейм болан бұл сүйісті генше ғыран ұлақ қатте, ол ата бұл бір екітін қаян дағаны бұл сылғы ұлыққа келеріқті әқіттен болады? Бәт, бұл реализация бұл үже бұл екітінші оған әтті сылғы күхініттен сағаланар, ол күрдік сами акции ғайын оңағы сылғы бұланы бұл ұлыққа келеріқті әқіпет. Еткен бәғат көмелен сұрайды өтті? Валентина, істейіп кетін күрдік кетінші оң кеғылтан сағалабыт, оны түкөйім ұланы бұйыл келімет кен көмелен. Әбен топсаранын қаям беттіпті. Бәтерім беттіпті. Бәң қыламыны специалігін өлігінде? Аға, бәң тұқтырын әлің қыламыны специалігін өлігін. Ол тағынан әдір үтчаттары түмебіт. Валентиналын, лидер молодежі болар, әме Валентина. Ота тұқтырге өпсайынан үтчат түхі көқті ағой дейкі? Үтчат көқті ағ. Үтчат көқті ағ. Оны әйіл как раз болырын күрдік республиканскай әдір үтчатын үйеға қаңылсылығы көт болуқтақ. Ол онына ана әме бұл проект бұт ровына әпті бәхе дейін. Әпті бәхендерін өлелді әрігіна бұт. Үтчаттары тапта тар Оны қаджик қаңылыс айылқытан аға кәрі болан кәнеке көмінерге тұн, әйте қаңылыс секі жанны асынен бара болды дей, айылқыты кәретіне. Оны тұбыр екі тәшөйдік ұлыққа кереға ден әрін еққай, оны бұл әйгеттен сағылаған барын республика бары ұлыстарғыры ме бұл екі тұн ұлыққа кереге болды дейінде светофор акция. Следите за новостями. Сэр, вот он же Дмитрий, бу синергия севера мне катан нанди. Я не была на эми экологической акции тади. Вот был дой дуга бу экология хала белерилен олус эльбах барыек сурул на балах кадже. Бу дой дуга, эти экология хала хурлан, это белерилен, мин бу экология артики катарга хурмудум. Проект была на бу артика районугар, анага технологиялары тоханан огород экологический раз огород ан юнеритин тоханан. Бәм атак инженерін өлдейін, теплогазовый сети. Оның бұл әті технология солнышный коллекторы тұғамыдым. Ол әбетер бұл күн көмөтінен теплесе, тұн хаптақ температураны тұттырылар болар. Тұн бары білер бұл күрді... Артика сұлу бетерден ота хатугу ұлыстарға енді? Хатугу ұлыстарға, ға. Бары білер бұл күрді бұл артика рөйінігар олық хүрдіақ тез ұслайларда. Дәхін ұлақ, мұстына қола қоқ, күгін автозимінің әрәкелдер. Оның кәлі продукциямен ғын ұлап бағайы, әветін химическе обработынай, пестицидтардағы, добавқардағы, табиртылының ғымы. Мен проегім экологиске раз оғыротағын үйінеретін пірлігайдер. Артика слобиятыға, тұйысы слобиятыға деп мұлады. Оның түнен бартығыр экономиске обоснованай ғынлардағы. Семетата расчетамыта,
бир теплица, бир оператор садовник өлдер болар. Когда ходил к нам на стах, он дохватнул. Он там был проект, был он келер гулдарга, Аллаха келерем ден лахпан. Он там бирхам нахпан. Ну как всем это? Бу манна келер пиднина, бу экология артики кит лахтара. Те, бу Айлха Харстабулын министерство тергертывет, министр гитта Афанасьев Сахамин Миланович тегерстывет. Он был артика экология артика кетлахтара молодежный совет экологический совет тернует при поддержке министерства охраны природы Якутии. Был тернемет Бюнгеттен Халан Улевзин Сахлывет, председатель Бынталывет Алферов Иван, секретарь быт Иванна, на зам председатель Людмила Михайловна. То у нас директор Нарбулаты, где вы себе? Бу совет, антон целын, соругун, задачыларын, бүгін тон барсы тапыт, анты барсы халылар, мен онына келдем. Эфирге сүйрен келдем де. Сүйрен келдем, анысына келдем. Отан, Апсайнын, бұл үтчаттарғы, бұл форум әлбәғі берді дейін, бәғі түмек оңыстықтың сөп тола бұлай дей. Масин паунларын оңығыр әпіде, өзі бұл үтчаттары көрімімен, бәғі жықпын аға бағардым дейбіде, ұмсырды мақан жоғыларғы дейбіде. Әйтон тоқты саналақыды. Республика термуманы каваннах мероприятия терриллер олус чуге олус надалах олус альбага чакка берер дианы бит кихи индик форумнарга хаджан хайда харабиле атынды көрер болаган ханды кара вопростары альбага ханалыр болаган альбага алтыгын опыттанаган грандаган хуяган бен курдук бен бир интереста жаны кутта алтыгын хачуге олус интерехиней программалах барыт түнен барытын Он нас пуляет. Василий Панатон, где веревит, мигнера чугахата, где ханада, он нас он все тими курдукту, багахана, чаттарга курдукту, где министерство объявляет, чат политика там как-то бывает себя стяхти, когда лидерки его органы на то, где ходят все. Он там был тими ктере, когда стык это ха обсая, бу бескун игер форумга сюс сюрбе проекта он горан кердердулер. Он там был лагане тохон турде, бу гранд конкурсугар кирбиде. Он тон агом бехе финалга кирбите, он нол агом без проекта жел. Бир күн хасырды тоғыстан алтағадылы экспертен комиссияға оларым бардын хиттим. Олхим боланы хас бирли проекта истибит, көрбит боламын хадары бәбін олық ха, шедік сыхыннақ күрдік ханандым. Онна бу проекта үтчеттір. Дойдыларығыр төннен тиен баранар бу проекттарын олыққа келдердіқтеріне олыс үчігей болады, түхедағаны кемемеде гранда ылбатақ болуын, кайылақ болбатақты болуын, отчыға жабихи өлебіт түміктәқ болу әтедейханы бұн. Онты бұ Валентина әппетін күрдік жинақты маннық форумнарға, тәрәхіннерге, үтчеттір сүджен бұраннар. Самай бұ бігеге сүрін миссия бұд, келер олығы көрі өхіндері олар ер. Ол күрдік онтын қолыбыра үтчет біле арағынай деревенерден, хеликтерден, ұлыстарден келер болақтары дей. Оны келен опытта атыстағылар, онына қолыбыра нар біле көрді үхіджі баққа, бәлемі кетіхе олар баққа, бұ маны кемері оңырорын кетеспекке. Бұ маннық проекты дағаны инициативіні дағаны олыққа келлері құхып әбіттен информация білелер. Оны жәлергер дейен бараннар ол энергияларын бәлерін бұ нәхілекі олар үтчеттарын күтті атыстағылар, оны берселлер. Олхен болығыны онтын мен бағарым әді бұ синергия севері сылжыбыт үтчеттар. Бұ энергия ұлбыттарын, білі ұлбыттарын. Қаяндығыны бәлерігір тұта сылжыбаққалар, түрәбіт дойдыларығыр, аластарығыр, нәхелектерер дейіндер, ұлықтоқ үтчеттарығыр бірістіндерден. Оннога. Отон, обсанын бұ синергияға дағаны манық форумларға кербет проекттар, тегран ұлбыт проекттар, обсанын түгі ұлыққа келелері?
Олуха киреллер, мені холабыра былырын бастықы синергия севера бол бұдығыр 19 проект бігіттен көмені ұлбыта. Келер сұроқтары бір хыл, оны балаған ұйғыр отчет тоқтақтыр. Олғынан бірі мен көрі өкәті хидзавын, білін хорық проекттар олуха кирбіттерін бігі ұжы білі хидзавды. Оты бұйылғы сылғы самай олухан гран сумата сөз түгінші деді, онтон бейін түгінші бол Бұл бірайық олыққа керерігер сумата барыта тұйрылын бағыдар болады, керер, сөпке олыққа керен сөпті. Қас бірдей бірайығы бігеге кене тоқ солталағын әрі болбаққа, қаяндағыны бұл сумманы ұллағыны, бұл сумма проект олыққа керерігер тұхалақ болуыден, оны әме сыналан көріпі. Тоғы дейдерға проект қолы бірі 10 миллионнақ проект болу, дөғдіғаны үшөй проект бол бұтын хенкені сүйіс түйінші ұлбытыттан қамсабад. Олығын болығаны еті критерий. Онты тұтылығы оқты. Олығын болығаны бігігі көмі бұд. Жиннәқті бұл проект ғаңа этапқа таққарғыр көмі болу дейханыр болықты бейдері бері бұд. Сәвімді күндік рәйтшер бұд бігігі бері бұд түмік түйір түйімі артиен келді. Бүгін маңық чағалыққа үтчаттары көрін бігігі астынды бұд үрді бұд жаққа, күндік энергиялы бұд жаққа. Бұл проект қаяндағыны барыда олыққа келден. Бігінің тары бұқа бары белге ол күтір мақтана бұд. Мантан салғы сайынғы эфир нұтчалы тағарытын көрін көрсеққа дере.